Hai friend. Ya. Bertemu lagi kita friend pada kali ini. Ya. Kita bersyukur pada Tuhan friend karena Tuhan masih memberikan kita napas kehidupan. Ya, kesehatan yang baik. Damai sukacita untuk kita melakukan aktiviti kita friend. Ya, kali ini saya sudah berada di laut friend. Mau mengangkat jaring saya 5 inci friend. Ya, saksikan friend. Oke friend ah. Stay tune. Oke friend, nampaknya di laut sudah mulai hujan friend. Ya, harap kita sempat mengangkat jaring kita friend. Nampak? Ya, ini jaring kita yang kita akan angkat. Nampaknya ada awan aktif. Lepas kita mengawah nih, kita terus masuk friend. Ya, nampak awan aktif semua tuh. Hujan. Oke friend, saksikan friend. Oke friend. Ada tamsuri friend. Tamsuri friend. Tak bertelur ini friend. Lembe. Nanti kita akan buka dia friend. Hari pun mau hujan nih friend. Kena laju friend buka. Kita tarik jaring dulu friend. Ada lagi friend. Hiu cacak sudah ada friend. Ini nama dia hiu cacak. Nama friend. Sikut friend. Kita tarik habis friend. Ini belangkas sudah ada lagi friend. Ini kecil friend. Kita lepas saja friend. Kalau pun ada friend, kepiting. Kepiting friend. Betina nih. Boleh friend buat lauk. Langkas lagi friend. Kecil. Terlepas saja nih friend. Lepas ya. Friend, tam. Dah ketam friend. Syukur. Pak. Jadi kita buka dia friend. Ya friend. Nak butik pun ada friend.
Ini nak hujan, friend. Saya buka, friend. Kita buka. Jeti, friend. Hitam. Oke, friend. Kita sudah siap mengangkat jari kita tadi, friend. Tapi kali ini hujan, friend. Kita terus mau balik, friend. Itu ada kita punya hasil, kita bawa balik, friend. Ini pun cuaca kita cantik. Hujan, kita balik. Ya, itu keadaannya, friend. Hujan, friend. Nah, kita masuk bola, friend. Oke, friend. Oke, friend, kita selesai. Dan hari pun hujan, friend. Kita mau balik masuk kuala. Jangan lupa subscribe, like, komen, friend ah. Oke. Cuaca tidak menentu, tapi kita juga ada hasil ya tetap. Jumpa lagi, friend, di next video. Bye.